We hebben onze sidequest weer gedaan. En we gaan terug naar Randvi. Om ons volgende gebied te pledgen. Waar gaan wij nu naartoe? De quest die we hebben is Speak to Randvi about Winchester. En Winchester was weer een ordergebied. Dus laten we kijken of ons dat wat oplevert. Nice to I want to see the Alliance map. Kijk, hierboven hebben we nu alles, behalve die. 250. 220. 250. Winchester. Dan is 220 de laagste. Dan doen we die eerst. What transpires in Gloucestershire? You may have noticed that Gunnar has disappeared from his forge. He has traveled to Gloucestershire in search of a wife. De smid zoekt een vrouw. He is in love. Hij is verliefd. When Zo. did this happen? When doesn't this happen with our dear lovelorn blacksmith? But there is a bright side. He has asked you to join him. Join his search for a wife? And see that he does not make a fool of himself. Oké. I believe he thinks that your presence would bolster his image. Nou, klinkt goed. Laten we Gunnar gaan helpen met het vinden van een chickie. All right, I'll be Gunnar's keeper, if only to bring him back in one piece. Very generous of you. Make for the town of Gloucester. You will find him there. Nou, ben benieuwd. Hebben we daar een fast travel in de buurt? We moeten naar het Westen. We hebben niet een fast travel in de buurt. Dan moet ik vanaf Buckingham gaan rennen. Dat is het dichtst bij. Ja. Vanaf Buckingham te paard. Dat is dan de snelle route. Gloucester. Hey boy, cortas jou dik. Kan ook nog per boot, kan ik fast travelen. Ik heb ook die kat nog aan boord, hè. Let the sail out. Die kat aan boord. Strike up a tune. Want die kat is, die hebben we eerder gevonden. Net als de vos en de wolfger. Het zijn gewoon allies in de vorm van dieren die ik eerder in de game heb gered. Die staan nu aan mijn kant. Zie je van die rode beeldjes op de map? Dat zijn dingen die je kan raiden. Ik ga gewoon een keer lekker met de boot. In plaats van altijd maar rennen met dat paard. Of varen gewoon met z'n allen tegen een rots aan. Lekker hoor. Goed stuurwerk. Gloucestershire. Dat is inderdaad wat ik zoek. Ik kan ook hier eraf gaan en het blauwe stipje pakken. Ja. Kijk, blauwe stipjes die ik kan pakken wil ik altijd meepakken. Je weet maar nooit wat het oplevert. En dan gaan we toch maar weer te paard. Toch maar weer te paard. Dus een moerasgebied lijkt het wel. Hier zou dan toch iemand moeten zijn. Oh, hier. His tongue's been torn out. Stop it, Asila. His ghost will haunt us. There's no ghost. Danes don't have souls. Je kan met het kind praten. This man is a Norse warrior, and his body deserves respect. Where's his axe? He cannot go to Valhalla without it. Hurry ran off with it. Don't hurt us. We didn't mean anything. Please. I will not harm you. I just want to get this man's axe returned. Where's this boy gone? Over that way. He was playing with it. Slaying monsters. Wat? Over that way. Return with X. Over that way.
Hi. You there, boy. Give me the axe before you hurt yourself. I am no mere boy. I am Hurry, slayer of monsters. You'll have to win it from me in single combat. Ik heb niet genoeg charisma punten om hem eruit te... Ik moet dit kind in elkaar gaan slaan. Clearly it must be a battle to the death. If you fail me, tell my brother I love him. Ik heb niet genoeg charisma om hem eruit te praten. I'll give it back. Just no battle to the death. You show me mercy, monster slayer. Go. I will race you back to the fallen warrior. Hij wil alsnog niet vechten, maar met charisma punten had ik misschien een leukere conversatie gehad. Look, there's a spider crawling around his eye. Though we know not your name or your clan, you are a warrior of good stock. Odin welcomes you to his table in Valhalla. Amen. And one day, us warriors will join you, fighting monsters in eternal battle. Kijk, hebben we die man toch mooi gegeven? The body. The body. En door. Gunnar, onze blacksmith, is op zoek naar liefde. En het is aan ons om hem daarbij te helpen, heeft hij gevraagd. Dat is toch wel bijzonder. We gaan Wingman spelen. We hebben al eerder een gebied met liefde gewonnen. Helaas knap. Dit is een grot, die moeten we opblazen. Is hier iets opblaasbaars? Lijkt het niet op. Ah, het is een cursed zone. Only those touched may pass through Bela's knap. Venture to worlds unspoken. Oké, er ligt een opal op dat beest, op zijn hoofd. Moet die nog even meenemen, die opal? Ik zag hem net pas. Kijk, collect opal. Ik zag hem glimmen. Nou, Bela's knap. Wat is hier te beleven in Bela's knap? Een schatkistje. Locked. Find a key for each chest block. Daarachter. 3 keys. Die zitten aan deze kant onder de grond. Smells like a trap. Kan hier achterlangs? Nee. En nog dieper zijn die keys. Het zijn ook echt allemaal aparte grotten waarmee we in Bela's knap kunnen komen. Collect key, collect key. Nee, ik mis het. Hier was ik al geweest, toch? Ja. Is dan een doorgang die ik mis? Of is er een nog lagere tunnel hier ergens? Lijkt er niet op. Of een tunnel vanaf de andere kant. Bela's knap. Hier ben ik begonnen.
benieuwd wat erin zit in die kist. Waar we zoveel moeite voor moeten doen. Zie je dat? Die key is daar. Maar hier ben ik al geweest. Dus er is misschien nog wel een andere doorgang. Poison cloud kan ik opblazen met vuur. En dan. Is hier nog een doorgang dan? Nee. Need to be careful here. Terwijl die key is hier. Zie je dat? Maar hier is niet een extra doorgang. Dit is vreemd. Oh, hier ben ik nog niet geweest. Kijk. Het was makkelijker dan ik dacht. Het was gewoon aan de andere kant. Dan heb ik nu 3 sleutels gevonden. Daarmee kan ik dan vermoedelijk deze mystery chest openen. Waarvan ik dus wel benieuwd ben wat het is eigenlijk. De Morrigan's Guard. Het is een shield. Het is een shield. Chance of poison cloud on parry. Oh, dat is wel nice. Hij is iets minder goed dan wie ik nu heb, maar hij ziet er wel cool uit. En er kunnen 2 runes in. Meer attack. Chance of poison cloud. Dan doen we het poison build-up erin, want we hebben poison cloud. En meer attack. Ja, want deze shield ziet er wel cooler uit, zie je dat? Hij geeft licht. Nice. De Morrigan's Guard. Nou, dan gaan we weer door op zoek naar Gunnar. De man die op zoek is naar liefde. En daar onze hulp bij heeft ingeroepen. Middels Randvi. Er is ook nog een blauw stipje hier. Het is altijd als we in een nieuw gebied komen, hè, veel blauwe stipjes. Wat is hier gaande? Er brandt hier iets. Ah, kernstones. Krijgen we weer een skill point van als we die stenen netjes opstapelen. Sigurd, can I have that stone? No, I need it for my tower. Sigurd, your father tells me you have a love pledge with Sefa. No, not anymore. She called me a whale face and I spit on her foot. Those are not words a lover should use. Does Sefa know you have severed your bond with her? She does. I told her to find another Drenger, and she cried. I do not know why. Sadness can be so silly. Your meanness will haunt you one day, Sigurd. I would never betray you. Because we are friends. In love, hurt is different from that of friendship. Lovers must betray one another as the sun rises and sets. Dit is wel wat rechter lijkt het. En valt hij naar voren. Oh. Kom op jongens. Die onderste is al scheef, hè? Zie je dat? Moet anders beginnen, denk ik. Kijk, even reset al. We zeggen de
Dit is de onderste, denk ik. Kijk, die is plat en groot. Deze is ook plat en groot. Die kan daar mooi op. Deze. Een beetje recht. Dat is toch weer aardig scheef. Hè? Het is toch moeilijker dan je denkt, hè? Een paar stenen opstapelen. Zie je het? Ik denk toch dat dit de grootste steen is nu. Dit is goed, dit is goed. Dit is goed. Waar is deze steen? God. Veldslagen met vikingen, geen probleem. Stenen op elkaar stapelen. Kapot moeilijk. Waarom blijft het niet liggen? Wat is deze? Hij begint ook al scheef, hè? Zie je dat? Nou, dit lijkt er meer op. De platte kant. Wat? Zijn we er niet? Waar? Huh? Zijn er nog meer? Is toch goed? Is toch goed? Meer stenen zijn er toch niet? Waarom is dit niet goed? Hallo? Waarom is dit niet goed? Reach the required height. Moet ik ook nog op een bepaalde hoogte uitkomen? Het zijn 5 stenen. Ik kan niet hoger komen dan het aantal stenen dat ik heb, toch? Oh, verdooi! Zeg, ik kan er niet hoger komen dan het aantal stenen dat ik heb. Waarom was het net niet goed? Wat is dit voor oplichterijen? Daar moet ik komen! In die bol! Oeh, dan moet ik wel inderdaad heel hoog komen. Dat had ik nog niet gezien. Dan moet ik inderdaad in de hoogte gaan bouwen. Maar dat blijft toch nooit liggen dan?
Als ik zo hoog moet komen, dat blijft dan nooit staan. Dat had ik inderdaad niet begrepen bij stap 1. Dat ik die hoogte in moest. De hoogte inbouwen is een stuk lastiger dan... Blijft nooit staan. Hè. Moet ik die er eerst op plat opleggen? Dat zou nog kunnen. Als het blijft staan. Dan deze recht erop. Dan kom ik er nog niet. Zie je, dit blijft staan. Maar dan kom ik nog niet op de goede hoogte. Zie? Zie? Je moet ze allemaal in de hoogte gaan stapelen. En dan ook nog zodat het blijft staan. Dat is een mooie uitdaging. Hoe ziet hij dit voor zich? Blijft er nooit staan, hoor. Nooit. Wat? Dit blijft staan. Oh, joh. We hebben niet eens alle stenen nodig. Als dit blijft staan. Als het kleine steentje er nog op blijft staan, hebben we niet eens alle stenen nodig. Maar het kleine steentje blijft niet staan. Misschien als gewoon erop leg. Oeh, dat leek trouwens wel goed te gaan. Ja. Oh! Oh! Goeie content, mensen. Goeie content. Ja. Ik ben het toch? Ja, ik wou net zeggen. Huppakee. Zo, wat een bevalling. Maar het is gelukt. Maar de halve video is stenen opstapelen. Kom met paard, we gaan verder. We hebben genoeg stenen opgestapeld. Ik zie ook al een fast travel daar. Laten we die ook meepakken voordat we met Gunnar iets gaan doen. Misschien hebben we hem op een later moment wel weer nodig, die fast travel. Ja! Daarboven is nog iemand.
Oh, starlight, my starlight. A swift death by a sharp sting separates us, both by lip and by heart. Whether by land or by sea, we never shall part. A fellow romantic soul. Perhaps you might be able to aid my Romantic soul. plight. What ails you? A witch told me that one sting from the fuzzy little demon would steal my breath. But my love keeps bees. You cannot deliver your love letter because there are bees in the way. I could carry it for you. If you would do this kindness for Gil, then you must be a kindred spirit. Do you also enjoy the stamen and the petal? I enjoy much of many things. Oh, I had a feeling you would understand. I have painted my love in words in this letter. Let your romantic heart guide you. If I find this love of yours, I will deliver your feelings. I'm sure your words will lead me to your heart's desire. Thank you. Oh, thank you, stranger. I shall call you Sunshine, for you broke through the clouds of my Hij is een loneliness. poëet. The sweetness of honey on the tongue, but the danger of being stung. It is like love, always a chance of losing. De vrouw die hij zoekt, die houdt bijen. Starlight, starlight. Which of these keepers of the bees fits Gil's poems? Dat is een man. Dat is een man. Dit is een meisje. Would you say that you are cow-eyed and willow-limbed? Oh, I suppose. I'm not sure what that means, but it is pretty. Are you composing a poem in my likeness? Not me, but an admirer who prefers to remain secret until you two can meet. I have a letter with more details. Oh, goodness. Many thanks. I cannot wait to meet my admirer. I have delivered the letter. Now to see if Gil has met his match. Nou, Gil, ik ben benieuwd. Staat hij nog hierboven, Gil? Nee, hij is weg. Huh? Gil, hallo? Hier is een sleutel. Hier is een huis. Hij ligt erin te slapen. Met een briefje bij. Oké. Kistje. Nou, to see if Gil has met his match. Ja, we weten alleen niet waar hij naartoe is gegaan, Gil. Staat hij hier? Nee. Hij is ergens heen gelopen, maar we weten niet waar naartoe. Nou ja, misschien komen we zo later nog een keer tegen. Ik ga naar Gunnar. Nee, ik ga eerst naar die fast travel. Want ik sluit niet uit dat we hier vaker terug moeten komen als we hier een questline starten. Dat zijn vijanden. St. Kenhelm's Church, kijk, dat zijn vijanden. Pak alleen even de fast travel, jongens. Ik zoek geen ruzie. Dan gaan we daarna verder in de zoektocht naar Gunnar, de matchmaker.
Ja, springen van het dak af, heel goed. At the west side of town. West side. Staat iemand te huilen? Hij is daar, in dat stuk dorp. Dan gaan we daar naartoe. Zijn er ook nog docks? Dit lijkt op docks, maar hij pakt dit niet als fast travel. Dit lijkt ook op docks. Dit pakt hij ook niet als fast travel. Waarom niet? Niet dokkig genoeg? Geen idee. Gunnar. Wat is dit voor hobbitdorp? Hij zou hier ergens moeten zijn. Ja. What see you, old friend? Oh, hier is hij. And with a smile like I haven't seen in some time. Eivor, thought I smelt you on the wind. Gunnar, with the speed you left home, I thought you'd been carried off by Valkyries. I have. This Valkyrie right here, Bridget, my own heart's root. Meet Eivor. It takes a rare woman to nail down our Gunnar. Lavendine daar, with my Zigrili. Wat? Good to meet you as well. How did you find a woman in these backwoods? She came through the settlement selling runes, outshone every stone in her satchel. She offered me a trade, a rune for a brooch I was making. I got a better deal. But she loves the ugly little thing. Have you a family, Bridget? Nath mam a dad carried evan gilid an anun. Cannon helped druise me. Bridget man power the last high priestess and elderman. They since passed on. Ze praten in een vreemd But the dialect. current elderman looks out for her. I should like to meet this elderman of yours, if our kinfolk are to be joined. A union forged in love. Come, we go find him. Oh, and don't blame me if he's heard a tale or two about you. What about it, Bridge? Dim jolch. You two bags of air sich o gwmpas gilid. Dat efo'r gal clis llawn. Ik verstond Eivor. Right, no daylight to waste then, huh? Follow Gunnar. Zij gaat So niet the mee. elderman may have heard a tale or two about my exploits. Met een Not all paard. from Oké. me. Your name will be on the lips of every skull for years to come. And the Mercians here are not unsettled by lurking Vikinger? They come from all over to celebrate Samhain. Most are too busy with the festivities to pay Er, us mind. er zijn festivities. Is that what Okay. these carved roots are for? This tradition? Aye. Faces cut into lanterns to ward off evil spirits and guide children home. They have a haunted look about them. Ja, Let us een bring a soort few. Halloween dingen zijn het. Het is een Halloween feest gaande hier. We zoeken de ademen. There is the elderman. Kunan! Hij heeft een gewei op zijn hoofd. A good leader, seeing to his people's needs. Let us join hands when his task is done. Yeah. Then let's introduce you to Tevdur. Hands as clammy as a dead haddock, but his heart is in the right place. And he'll be elderman after Kunan. Tevdur, this is Eivor, my chieftain. Ah, yes. The way Gunnar speaks, I expected, Me to ride in on a winged horse, cure the sick, the blind. His compliments are as blunt as his hammer. Ah, more pagans crowding our table. Just lovely. Well, what brings you here? I am here to hasten my friend's marriage and drink my weight in ale.
If friendship comes afterwards, then all the better. And what has Dane friendship done for Christian Mercia? Unseated god-right kings for puppet rulers? So-called puppet kings keep your lands safe and your bellies full. I ask no thanks, only hospitality. Apples! Eivor, wait until you try the cider. You like cider, eh? Tevder? Cider? You must be Eivor. Tevder, I see you've welcomed our honored guest. Come just in time for my last Samhain. At your behest. We welcome all pagans set upon God's own Gloucester. Tevder, as your harvest king, I demand that you remove the turnip from your arse and be merry. So you've come to meet Waarom is die vrouw zo onverstaanbaar als de rest wel te verstaan is? away to her life as a smithy's bride. We're honored to have her join the Raven clan, but your lush landscape will be hard to match. I must give away girl and land in this misty season, but Gunnar is a good man, and he speaks tirelessly of you. If you will excuse me, I have matters to attend to. Ah, yes. Ik vertrouw hem niet. And with so many thieves and fangs on the path, a fellow may fall in God's service. Kunon, I do not need a heathen escort. Youth cut down in its prime, without even the memory of warm thighs and cider to sustain him in the afterlife. Then, by my honor, I shall not rest until I return him to you safely. Aye, Tefter? I see I am outmatched. Though a Dane joining in praise to Saint Kenhelm, God will weep. Saint Kenhelm, dat is die fast travel point die ik net gepakt heb. Waar vijanden waren. We're going hoodening this eve. Go, may you have a fire-forged friendship. Watch for fairies, fenfolk, and fiends. I have a hand fastening to oversee, an apprenticeship to officiate, and a pig to slaughter. Well, shall we then? Ja, dus inderdaad een soort van Halloween-feest lijkt het op. A Tale of Wicker Fire. De Guy Fawkes feest. Samhain. Kunon humors these pagans too much. It is the first thing gone when I am Elderman. Fires and magic, spirits in the air. Gloucestershire has strayed from God's light. People need carousing, especially before the winter frost. A festival brings warmth and cheer. God's light does not dim as the nights chill, but the winters are hard upon the children. Seeing them run around, it lightens the heart. Are there priests in your lands? I've met a few, liked even fewer. The profane has gone unchallenged here. I alone am the reformation. They are a flock in need of my shepherding. And how will you lead this great renewal? They will fill the church's Denk dat hij een cultist is. for all the gifts he brings, not false idols of wood and clay. And yet, are we not going to pray at the idol of another? Is this Saint Kenhelm your god? No, and we do not call him such. He is simply closer to the Lord's ear. Lo, in a mead of pine under a thorn, lieth poor Kenhelm, king-born. Is this land not beautiful, Eivor? Aye. Look, the path is untouched by danger, so your company is not needed. You are a kinder man than the mask you wear. But you won't be rid of me. I will keep my word to Kunon for your safe return. Oké, wat doen we hier? Speak to Tevler. I don't understand this Christian praying. I thank Odin while standing. Why get your knees dirty? To humble ourselves before God. Besides, I've dirtied my knees doing worse. That sounds like a tale I'd like to lend my ear to. Please, Eivor, I must pray. Should I watch or turn my back? Oh Lord, gift upon this lowly servant your greatest gift. Patience. I will not have to interrupt your prayer to protect you, Tefter. And yet you insist on doing so. What is it you are looking at? A hare? Tefter, get to safety. Wilde zwijn. Find somewhere to hide. Where did they come from? Fell the swine!
Oh, mis. That was close. Eivor, thank you. Saving my life. Van 3 zwijnen. It's good I was here to protect you. Maybe Gunnar has the eyes of prophecy. Splood. Cloven-hoofed and sent by Lucifer himself. This land must be returned to God's grace. More likely the shrine is in their territory. Lord, we thank thee for your protection. It's not safe here. Give me my moment's prayer, Eivor. I ask only this. We should return to Gloucester. Unless you'd like to thank the little martyr here for tonight's feast. I'm not a babe in the woods in need of constant guard. Go on without me. I gave Gunnar... Yes, your word. And when I see him, I will say you protected me from being skewered upon those devil's tusks. Oh, and Eivor, I owe you a drink at least. Later, if you'd have one. Find me at the festivities. Speak to Gunnar. Ja, het gaat natuurlijk mis. Die man gaat daar door zwijnen worden aangevallen. Kan hij nog een firefly meenemen? Al die fireflies die kan ik loslaten ook in mijn settlement. Wat we daar vervolgens aan hebben, weet ik niet. Gunnar is hier aan de overkant. Oh, dit is weer dat huis waar ik hem net ook had gevonden. Met die onverstaanbare vrouw. En hier is ook mijn paard. Nu heb ik hier 2 keer hetzelfde paard neergezet. Lekker. Gunnar? Hallo? Eivor, there you are. Here I am. So, what adventures did you find in my absence? Escorted Tefter to the shrine of some Christian saint. Our past was not peaceful. We were accosted by a group of boars. Odd, but path na usually safe. To the Brievo. Okay. But you saved his hide. I bet it was quite the sight. 2 of you as a pair. I doubt to. Yeah. How did Tefter become Cunan's successor? He speaks with his god's fire, but I do not quite believe it. I watched the Egloi's father's Harden call on Tefter. He believes Mavanade quite do. Tragic that is. But I think the lad can still be molded, Eivor. You might be just the one to do that. I need a drink. Try the cider. It's from last year's apple harvest. Skull. Skull. So, you invited me to a hoodening. What mischief is this? Niguiscalan Vela Sprudjon and Creatures of the Vale. The bag for treats. Gloucester gives their glut to otherworldly visitors, and if you dress as one, you'll get that bounty yourself. The trick or treat. Really given? Huh. I've only seen such a thing done at feasts. Then we turn you into a beastie and have you roam the hills, braying for sweets and drink. We gaan trick or treaten. It's hardly a disguise. Wow. Just a cloak and some bones. We hebben een schedel opgezet. You are the very spirit of the Mary Louved. Now, let's hooden. Become the Mary Louved. Trick or treat. Spirit Ja. sings for cake and ale. And you cannot have your cloak back until... Gunnar? Trick or treat. What business have you? Oh, the Mary Louid. Right. We're doing cakes instead of beer this year. Samhain night and the moon is high. Mary Louid haunts my door. The air is chilling, and ghosts are spilling all across the misty moor. Oh, ghosts and beasties. Here, spirit, take your reward. Moet er nog flighting doen hier? Moldy cheese. Are you playing the role of trickster Wat spirit? verdorie, moldy The cheese. trickster spirits see? Wat is deze? The eye holes in this mask are terrible. All it takes is a mask and some sweet cakes to turn you into a Hij geeft me gentle schimmelige skull. kaas. I am not going to sing, Gunnar. Hier kan ik allemaal niet aankloppen. Waar zijn de andere mensen? Hier.
ready to rhyme with me? Down the road from my abode, there is an open vale. I've been here knocking and the walking. Now give me cake and ale. Brilliant, that is. Nog meer moldy cheese. Wat een reward shows. Lads getting into their cups, scaring the wee ones. Ik krijg alleen maar moldy cheese. Daar wordt toch niemand blij van, jongen? Good. Oh, thank the gods. We've been waiting for children all night to empty our stores so we can go to the party. Have some extra. Look at these cakes. Nog meer moldy Sweet as honey, cheese. Gunnar. You should see this. Gunnar. My cakes. Gunnar is weer verdwenen. Find Gunnar's whereabouts. Surveying the area, Sunan. Jezus. Ik heb hier een sleutel gezien. Gunnar. Damn deserter. Take your false gods and piss off back to your shit-smeared hovel. Pagan House Door Key. En wat is hier dan te vinden in de Pagan House? One of the little folk asked me to make the door smaller. En er is een schatkist. Gunnar is ondertussen ruzie aan het maken met een stel soldaten. Even kijken wat we hier kunnen doen. Gunnar. You are either fearless or stupid, boy, to speak to someone of the Raven clan this way. Fitting name for scavengers. Winged rats taking what isn't yours. I'll pick out your eyes and feed them to your god. Gunnar, we are guests here. Let him go. We can hooten more. Hij valt mij aan. Your nose broken, so let me oblige. Christ, I'm tall. You're going down. Poor Spears, my leg. Hij heet ook Thick Skull. Enough! Keep your brawls to the other side of the river. There's children about. I don't answer to you, witch. Thomas Fletcher, I Witch. brought you into this world, wiped your mother's birth blood from your face. Mind your tongue. Let's see that leg then. It's nothing. Gunnar heeft zijn been Careful with the gebroken. old man. He's had many winters worth of wounds. Till Lucas. Modron's a gumpas to patch this land. Your aid is welcome. Men drown themselves in ale on Samhain. But I fear for the fragile peace when Tevder becomes elderman. With Dean fall. Regardless of poiser poor. That man called you a witch. I lead those who follow the old ways in Gloucestershire. But I offer my healing services on both sides of the river. Gweneth, my love, go back to the house and bring me the garlic salve. And the worms? Are we cleaning or cutting, Mother? Yes, grab the worms just to be safe. Now go, child. I promise not to cut it off before your return. Wat? I'll give me strength. Cut it off? Modron is known am a humor towish gudran. I'm glad you all finding my mortal injury so funny. Go, Eivor. Make Marion try to loosen Tevder's shoulders. Modron, you don't have to save his leg. I will understand. That limb will be fine. But no medicine in England will stop the dribble from his mouth. I do not work miracles. Speak to Tevder. Ik heb ook nog steeds dat masker op. En waarom is dit geen haven? Als in, waarom telt het niet als een fast travel haven? Waarschijnlijk die haven daar verderop dan de fast travel haven is. Ik weet het niet. Speak to Tevder. Er is hier ook weer oorlog. The first night of Samhain. Is dit een wolf, zou ik zeggen? Het is een hond. Tevder.
Wat kunnen we voor je doen? Ale and sweet friends. That is a fine way to end the day. Ik kan ook praten met deze mensen. Oh, dit is de oorlogman? Nee, dus de koning. Alone with your thoughts at last. Eivor, perhaps. Every moment is sweeter when you are the Harvest King. All this bounty. Soon, I will join it. But eat, drink, enjoy all that Gloucester's lush woods offer. Hij herkent ons ook met dat masker op. Wie is dit? I thought the church condemned this celebration. I hate the church. Gwilym. And I turned to God just 3 years back. Oké. You look like a man with a past. What were you before you took up the cloth? Me? A grain farmer. Had to take up the sword a few times to protect my crops. Ja. What brought you to God? You know you need to change after the third night you wake up britchless in pig shit, with no idea how you got there. Hij was een dronkenlap. Do you like Gloucester? Ah, 'tis a beauteous place. Shame they're losing their alderman. Enjoy the festival, Gwilym. Ah, perhaps a drink later. Eivor, there you are. Ja. Tefter. You're well met. Gwilym here has challenged my honor in a contest of drinks. Join us. The lad will be easy pickings. Oké. Give me a cup. Some ale then. Wordt het een drinking contest? Gwilym, Of wordt het gewoon wat warrior drinken? monk. Now we can match wills with a flagon in hand. Ale is known to blunt even the sharpest of blades, Eivor. To holy hearths and humid eyes, it is the best drunkenness returns a man to royal reason. Skull. Met die schedel op ons hoofd. Gaan we de rest van die game lopen met een schedel op ons hoofd? Nee, toch? Ja, het wordt wel een drinking contest. Met een mokje, niet met een hoorn. Keep on. The honor of Gloucester is at stake. I will not leave these lands to one who laps at ale like a cat. We moeten er ook 6 doen, maar dat komt natuurlijk omdat het kleine mokken zijn en geen grote bekers. That's foul. Come, lad. The leader of Gloucester Ik heb er al 2 leeg, hij nog niet. Kijk hem gaan. 3. Hij is pas bij 2,5. Oh, ik druk de verkeerde knop. Of ik druk niet de verkeerde knop, ik drukte te vroeg. Evenwicht bewaren. Nog 2 te gaan. Show the dame your mettle. Nog 1 te gaan. We zijn lekker bezig in deze drinking contest. Ze zeggen wel drink en geen skull. En we zijn klaar. Lekker hoor. En nu? Good effort, Tefter. This merriment feeds my soul. Here, another drink on me for allies new and old. Of all the ealdormen I've met, you're the most unburdened. What is your secret? None. It is well known. The burdens I carry will soon leave this world with me. So drink to my life and death. Death? I am to be sacrificed in the Wicker Man as king of the harvest. Like Elderman Simkin before me and all before him. Horrible barbaric practice. A burnt offering after poor crops. They hope well-fed gods will smile upon them. Oké. A true father sacrifices himself for his people. Gives his all, his blood and flesh. A great honor, but a sad fate. When you speak these words, it reminds me of the Christ. My lad, now you can see how a man like myself sees the value in both. A toast, then. To Ealdorman Coonan, joyous and generous. Let each man show him loyalty until he suffers death. My friends, you are kind to me. I'd like to toast my successor, Tefter. May he wear the horns head high.
En nu? We gaan nog even een hapje eten. Nee. Weak! What is this? Water? I feel like Thor chugging oceans. No effect to my head or step. You heard the man. Give him something stronger. This'll work faster than any tonic. Good. Give me visions of all creatures that roam these hills, and the sorehead tomorrow to pay for it. Wow, that tastes awful. It feels good though. Eivor, speak true. My feelings be damned. I have been an ass. Hij is nu in één keer aardig. And I for that, I am sorry. A colossal horse's ass. Yes. Soft words from a heartless heathen. Only fiercer than fire among ill friends. I can be very as nice as a spring gale. And how nice is that? We gaan hem niet fixen. Wat is deze? Tefter, with Gunnar and Bridget's marriage, our clans will unite. But we could join by oath as well. Oh yes, my first ally as Elderman. I accept. We shall make an oath. How do we start? Yeah, the greatest oath, and the greatest union. To the oath! The treaty! The greatest! Het is een bijzondere gang van zaken die hier geschiet. Follow Tefter. People are sleeping. Lopen is moeilijk. To seal our friendship? This way. Look out for the black sow. Sow? Like pig? Flaming pig. Chases you home at night. Kijk hem gaan. Silly words to scare silly children. You seem magic as the stuff of children's dreams. Perhaps I judge too much. Proves I half believe. Foolishness sometimes takes my tongue. I have to piss. Ik ben omgevallen. A great blackness chases stars across the sky in great whirls of color and light. Whoosh! Here we are. Right inside here. We moeten hier naar binnen. Dit is een winkel. Oh, ik heb mijn masker weer op. Net had ik hem nog af. Tefter! Tefter! We zijn hem kwijt. Tefter! Where are you? Oh, we hebben hem weer gevonden. Die kip die moonwalkt. We worden aangevallen door kippen. Nou, dit is een goed feest geweest. En ook wij storten ineen. Nog steeds met die schedel op ons hoofd. Hell's breath. What happened last night? And the effects of that draft still cling. Ja, jij wou sterke drank. Tefter, are you here? The first night of Samhain hebben wij gehaald. Dat betekent dat wij in de volgende video op zoek gaan naar Tefter. We hebben weer een itempje gevonden. Een rune. Fireflies hadden we ook gevonden, ja. Ik heb nog niet gezien wat ik kan doen met die fireflies. Misschien moeten we dat ook nog eventjes echt actief gaan uitzoeken.
Als ik kijk bij inventory bij die fireflies, wat staat er dan dat ik ermee kan? This glowing creature, there may be a home for it in Ravensthorpe. Ja, dat weet ik, maar wat het effectief doet. Clues and riddles. The bloody scene in Tevder's dwelling. Wat? Ik ben benieuwd wat daar dan uitkomt. We gaan het zien in de volgende video. Graag weer. Tot dan!